sib tshiav no. Mam nqis saib, mam nqis thaij nej saib na. Pais kom deb rau, thaij nej saib na. Ob lub tsheb laj ntawm daim no thiab. No yog nyob ntawm xav nyiaj Noom Pem no na. Yog ob lub no tseem los sib xes no, los daim no thiab lauj. Lub tsheb Huam Phas, lub tsheb Xeev Khuam. Ob lub. Nej lub dawb no nej tuaj mus dab tsi? Tso ceev luaj li. ແຕ່ວ່າສຳຄັນເນາະ ມັນບໍ່ຖືກກັນ ສີບໍ່ຖືກກັນນັ້ນມັນເນາະ. ນີ້ກໍປ່ຽນໄມ້ ປ່ຽນນີ້ມັນໄດ້ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຄັນນີ້ນີ້ມັນກໍຍູ້ເຂົ້າມານີ້ຫຼັກ ອັນນີ້ກໍໄດ້ປ່ຽນແບບ ປ່ຽນນັ້ນຕື່ມ. Tso ceev heev cas. ແຕ່ວ່າທາງໜ້ານີ້ ທາງໜ້າກໍມີລົດມາ ທາງໜ້າມີລົດມາອີກ. ທາງໜ້ານີ້ກໍມີ ສອງຂ້າງໜ້າມັນມີລົດທັງໝົດເນາະ. ຄັນເຮົາມາແຊງເຂົ້າອີກ ມັນກໍເປັນແບບນີ້ ເພື່ອຊິເຂົ້າໄປຫັ້ນ ໃຫ້ມັນກວ້າງໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເຂົ້າມາທາງໜ້ານີ້ແຫຼະ. ນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄຫວທາງໜ້າ. ມັນແຊງເຂົ້າເຄິ່ງ ທາງນີ້ກໍມີລົດຕັດ ທາງໜ້າ ທາງເບື້ອງນອກມັນແຊງມາກໍມີລົດບອກຄືກັນ. Tsis tau neeg na. Neb pais tsis los thiab? Niag no los niag tsav lub tod na. Niag maj mus dab tsi ces niag tso ceev luaj thiab. Tsheb no txiv nej mas, nej mas muaj ib daim ob no, lub dawb dawb no. Tam no plog nyob puag pem Huam Phas na, tuaj khiav tsheb khiav hauj lwm na lub ntawd na. Tej zaum nws maj los mus hauj lwm na. ໄປໃສ່ແຍ່ຊະນະ ນ້ອງເປັນນະເນາະ. Ob tsheb los tom no los yog los tom yav tom xav vam tom los na. Khev ceev. Tsheb puas xwb nyob tsuav cas ne. Lub no poob thaj tsam ntawm 2 lab na, lub no 2 lab, 3 lab ntawd na. Poob thaj tsam ntawm 3 lab ntawd. Lub no, tej zaum yuav tshaj na, yog pom no tej zaum yuav tshaj na. 4 lab 5 lab ntawd na. Tseem tos pab kas phais los thiab yuav tham li cas na. Yuav pais qhov twg los tau saib na. Lub no los ceev. Hais tias lub dawb no yog muaj ib lub Hyundai ua ntej, dawb no phoj ces lub no ces lub tom qab no ces los npuj xwb, los npuj pob tw na. No yog 29, 29 lub 5 hlis, 5 hlis nplog. Pham 21 na, ob lub no. Tab tom nte, tab tom zoo no cov tsheb laj tom nte noj su. Xwb maj ni na. Xwb maj muab tus pian no. Tus ni coj au tus ni na. Khaj na, coj maj. ໄປວຽດອະ? ໄປວຽດ ປະຈຳການຢູ່ພາກເໜືອ. ໂອ້ ລົດຂັບອະ? ໂອ້ ດຽວນີ້ຈີດ ອັນນີ້ຈີດເລີຍເນາະ. ລົດຮຸ່ນໃດນະ ມັນບໍ່ມາຈອດແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ຈອດ ຄັນນັ້ນຈອດ ຄັນນີ້ຈອດ ບໍ່ທັນ. ບໍ່ ຄັນວຽກຄັນນີ້ຈອດໄດ້ຮ້າຍແຮງກວ່ານີ້ ຄັນນີ້. ຮະ? ຄັນວຽກຄັນນີ້ຈອດໄດ້ເຈົ້າຮ້າຍແຮງກວ່ານີ້. ດີນີ້ຄັນນີ້ມັນໄປ ກັບ ດີນີ້ມັນໄປແລ້ວ ເຈົ້າໄປແລ້ວ ເວລາຕາມດຽວໃຫ້ມັນເວັດໜຶ່ງແລ້ວ. ຄັນວຽກຄັນນີ້ຈອດແລ້ວແມ່ນ ໂອ້ ພີ້ແຫຼະ ເຈົ້າຕາມພີ້ແຫຼະ ມາພີ້ແລ້ວແຫຼະ. ດີແລ້ວ ຄັນນີ້ມັນຍັງແລ່ນເດີ. ຄັນນີ້ຈອດແລ້ວແມ່ນເຈົ້າຕາມພີ້ເລີຍ ມຸງນີ້ເລີຍ. ດີແຕ່ມັນແລ່ນໄດ໋. ແຕ່ມັນບໍ່ຖືກທາງຈັກເນາະ. ໂອ້ ໄປເກວິນໄປແລ້ວຢູ່ ໄປເກວິນເປັນນຳໝູ່. ດຽວໄປກັບຕູ້ລະ ຢ່າເຕົ້າລົງໃຊ້ ລົງຊວມາໃຊ້ໝາໝູເນີ. Kuj tsis raug neeg qhov twg thiab. Cov tauป้องกันภัย tuaj seb ป้องกันภัย yuav keb li cas na.